Your demand, we have given a written statement, ঠিক আছে? আমরা একটা রিটেন স্টেটমেন্ট দিয়েছি যে আমাদের যে শিক্ষক গোপন দেববর্মা, he will stay, there will be appropriate steps for which we'll take step to remain, to stay this teacher here. এই টিচার যাতে এখানে থাকে, আমরা অ্যাপ্রোপ্রিয়েট স্টেপ নেব। এই একটা রিটেন স্টেটমেন্ট আমরা তোমাদের দিয়েছি এবং আমাদের এসএমসি কমিটি, প্রধান শিক্ষক, আমরা এখানে সবাই সই করেছি। অ্যাকর্ডিংলি তোমরা এখন এই রোড ব্লকেজটা তোমরা উইথড্র করে নাও। ঠিক আছে? তোমাদের পক্ষ থেকে কিছু বললে তোমরা বলতে পারো। Norok onek kosto khailaikha. Nongni chini Gopon sir, nongni Gopon sir, Kokborok ebong education phwrwngo bo. Bono stay order khainani bagwi chini OSD rok, jara district office ni jara phainai rok, borok written kaisa chwngno kwlangkha. Oro borok khoroknwini wngkha signature tongo. Chwng chini headmaster ni tongo, hwnkhe chwng SMC committee ni chairman ebong vice chairman, chwng kwnwini no oro signature tongo. Borok o Gopon sir no norok je sanmani borok tei twlangliya, bono o school o toni sinai. Aboni bagwi norok belai no kosto wngkha, kosto to ma khailainai no chini kaham sir no narwkna bagwi. Hwnkhe chwng tabuk o je lama kasumani chwng abono tabuk yakarwi lai sinai. Bujikha? Hwnkhe aswkno wng situn, chwng jeta demand chini fulfill wngkha, abono chini kaham wngkha. Belai no hambai, aswkno kok wngkha. HS school o Gopon Debbarma PGT, bo education phwrwngnai, education PGT. Bini service delimitation order ongkhormani bagwi, tai bono o school no teisa narwknani bagwi, kiphil narwkna bagwi, oroni satro satri tai SMC chairman, vice chairman, borok tini oro lama block khaikha. Hwnkhe chwng nukha, o teacher Gopon Debbarma bo khub student rokni khub priyo teacher. Tai school o bo bini onek samung tangma tongo, abo chwng sai mankha. Chwng joto nukmani pore chini district education officer ni bini commitment manwi chwng o ekta written ekta chwng statement rikha, jate o teacher no oroni hoite tai onno school o ta rohor tong. Tangwi abo hai wngmani sir, abo tangwi mohai khaijakha? Abo tangwi hwnkhe tini to oro onek lukurok bo lengjak, naidi gari rok kwbang wngkha, tei norok lebo lekha, student rok bo satungo wngkojak. Abo chini officially director hoite wngkha, approve manjak, approve manmani pore borok transfer ya deputation ni bagwi selection wngkha. Hwnkhe aboni bagwi chini o district education office hoite order ma kari. Hwnkhe tabuk order kari phano chwng sai mankha, o teacher no oroni hoite rohor khe thik wnglak, oroni student ni sarthe. Aboino chwng abo kaham khe no chwng written bo rikha, tai chwng tabuk jekunu babe bono oro narwknani abo chwng tini khanani bisingo no tei kaisa order chwng kari. Bo tai thana ya. Sinimung sini sani, nini sinimung rikha? Ani Motilal Debbarma, OSD, District Education Office. Omo sani sinimung. স্যার, আপনি পরিচয় একটু। আপনি পরিচয়, আপনি পরিচয়। আমি দেবাশিস রায়, আইএস খোয়াই। Thank you, thank you.